Labang ke hedi, pekok de op non lom ke trending pik mati di, pekok embroidery keroi kachekok lahai hedi, lasi netum sitame mane hem along kecharli lo hedi, emena aphan hedi yo lahai ke langmesen ma yo. Non si keroi lok lang hedi yo, ahon ke lahenlo ho. Ahon lo lapen ekta abang ke la green color ho di. An lo lahai kejo keroi re do lang hedi, lahai hai ke keroi jiang se lo yo. Dak abang ke la-an roi tang lo dolang ta dah jo lapu na abang ke yo. La-an vet lang keroi yo, non puthom nang lang. Lapen lahai aso abang ke keroi ning dopik an lang. Kopi pi ma trending ma ke emethang along ta do neng mati di, lasi lo yo ke, kecharli lo ajat lo pu masi keroi dun lo yo, langmesen ma. Langmesen pulote comments nangpidun tha guys.